Ei internet. Vaat siuke ele unistus ongi siis ümber Euroopa reisi ja hele, ümber Euroopa reisi ja hele sinine unistus. Vihma sajab. Kuuled, kuidas vihm tiputab tasa, siis kuuled. Tasa. Teed aega parajaks. Teed plaani, mõtled, et palju siit on maad. Norra, Polaarjooneni või Milanosse, Pariisi. Mis seal veel on? No muidugi. Sitsiiliasse. Loed raamatut. Ilma raamatut, et ei saa keegi hakkama. Üks korralik raamat peab igal reisimehel kaasas olema. Nüüd, naudid kohaliku kultuuri. Kui sa oled käinud Karjalas ja ei ole tutvunud kohalike inimeste eluoluga, no mis ilmareis on, mis Euroopa reis on, mida sa siis üldse Euroopas tead, kui sa ei ole tutvunud siis kohalike oludega. No võt, teed kiivri peale mõne märke, millal sa jälle kuskil olid. Tegelikult peaks siin veel üks lahter juures olema, et mitu päeva sa ühes kohas magasid telgis. Ja, vaat niimoodi. Aga ma tunnen, et neid päevi tuleb veel palju. No võt, ja siis tervisi kõigile siit maalt. Hei! Elu on lill!